Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah August ni 21 tlawngkai ni li zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Chinram pan dingin an timtuah tiah CB in an sim. Pyusawhti hotu telin Pyusawhti le an sungkua 190 an kai. Tamu ah ralhrang in misual rukru pawl tiang ralkap ah an la. July thla ihsin August thla tiangah ralhrang kut tuar in nunau 78 an thi. 2025 kum sungah ralkap kawngsil suahsantu, ralthuam thlaktu le ralkaih 1800 an kim zo. Ṭawai pengah ralhrang 11 an thi. Thailand ah Myanmar mi 68 an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Ralhrang in Chinram pan dingin an timtuah tiah CB in an sim. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil in Chin ramkulh sung an sunzomi hmunram pawl lakir sal dingin timtuahnak an nei ih thlanglam Laitlang le saklam Laitlang pawl ah hmunram nor an tum tiah CB sungtel CNO CNDF thupuangtu Salai Ṭimi in a sim. Salai Ṭimi cun ralkap kawngsil in thlanglam Laitlang ih an sunzomi hmunram pawl lakir sal dingin Lawngsi, Sikphiu, Pakhuku khuapi ihsin a rualrual in an hong so. Lawngsi, Kapasa 25 ihsin ralhrang 800 hrawng, Sikphiu lam in ra kaitu ralhrang 400 hrawng, Pauk peng sung ih thleng Pakhuku hrambun, Division 101 ihsin ra kaitu tank mawtaw pahnih le ralhrang mawtaw 136 thawn thlanglam Laitlang an hon pan. Ka zumdan ahcun Saw khuapi ihsin thlanglam Laitlang ah hong luh an tum in a lang. Mindat, Kanpetlet, Matupi peng pawl ah an hong lut men thei. Hitawk ih CB hmunram pawl lakkir sal an tum a si bik. Chin ramkulh saklam khalah Khaikham khuapi ah Byuha hmu amah rori a hong to ih timtuahnak an nei. Ralhrang 200 rual hrawng battalion pahnih hrawng thawn Chin ramkulh saklam Laitlang hong kai an tum. Kan dunglam khalah mawtaw rual thawn an hong kai zo ih kan rak do neh ruangah dung an sip sal. Cuih dung siptu pawl kha thazaang an bet aw sal ih hong kai sal an tum. Cutiin saklam Laitlang ah siseh, thlanglam Laitlang ah siseh, hrilawknak tuah thei dingin le kan hmunram pawl lakir sal dingin hmunram nor an tum. Curuangah mah le mah kap aw rero nawn loin ralhrang pawl lawng kan do khawm a ṭul. Tuicaan hi dothlengnak hriamkai pawl zaten kan lungrual ding caan a si. Mipi lam khal in theitawk kan suah ve ding ih mahte ukawknak, hmunram kilhimnak ding hrangah tu hnakin dinpi sinsin a ṭul. Ralkap kawngsil cun an sunzomi hmunram pawl lakkir salnak dingah nasa ten an zuam ding ih dothlengnak hriamkai pawl khal in kan hmunram hloh lo dingin theitawk kan zuam ve a ṭul. Khansit kan tuah cia a ṭul vekin ṭeisit le khuapi lak do awknak ding hrang khal kan timtuah cia a ṭul. Ziang va si khalle tuicaan ah nannih kannih ti awk rero hnakin thinlung kau ten kan lungrual sawn a ṭul, tiah Salai Ṭimi cun a sim. Tui dinhmun ah Chin unau za CB cun Chin ramkulh sung ihsin Mindat, Kanpetlet, Matupi, Cindui, Falam khuapi pawl cu ralhrang kut sungin an laksak ngah zo ih Chinland Council lam khal in Chin ramkulh sung ihsin Rihkhawdar, Tonzang, Cikha, Rihua khuapi pawl telin ralhrang kem pawl tampi an la ngah ve zo. Pyusawhti hotu telin Pyusawhti le an sungkua 190 an kai. Sakai ramṭhen Mawlai peng Ṭhawta khua Pyusawhti kem mipi ralkap pawl in an laksak ṭum ah Pyusawhti hotu telin Pyusawhti le an sungkua 190 an kai, tiah Ahmad Ṭit Sedita in official in thu an suah. August ni 15 ah khan Sakai ramṭhen Mawlai pengkulh Mawlai peng ih Pyusawhti hotu Epan kaihhruaimi ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Ṭhawta khua Pyusawhti kem cu Mawlai pengkulh Battalion 2, Battalion 4 le Phawngpin peng Pakapha ṭangrual pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Mawlai peng Pakapha khal in supply lam in an rak bawm ve. Himi Ṭhawta khua Pyusawhti kem an do lai ah khan Chindwin tiva in hong sotu ralhrang lawng par ihsin ralhrang ralkap 130 hrawng le Ṭawng Inn khua ihsin ralhrang 50 hrawng in raldo bawm dingin Inn Ṭapawng khua ah hmunram an rak nor nain mipi ralkap pawl in Ṭhawta khua cu hlawhtling takin an la fel ngah thei. Hi do awknak ah ralhrang lam ihsin mithi ruang pathum an la ngah ih ralhrang pakua in hriamhma an tuar. Pyusawhti hotu Epan telin Pyusawhti sungkua 190 an kai ngah ih Pyusawhti 20 hrawng an tlansuak ngah man. Ralhrang pawl hnenin 60 mm hriamhreipi le RPG pukpi pawl telin ralthuam a phunphun zun 23, cerek ṭhenkhat le tangka fai ting 150 lenglo an long ngah. Doawknak suah lai ah Tada-U vanralkap hmunpi ihsin Yak 130 jet fighter pakhat in bomb pahnih a thlak ih ralhrang lawng par ihsi khalin drone pawl thawn raldo an bawm aw tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Tamu ah ralhrang in misual rukru pawl tiang ralkap ah an la. Sakai ramṭhen Tamu khuapi ah ralhrang in ralkap ṭuan dingin misual rukru pawl le sitham pawl tiang an kai rero tiah khuami pawl in an sim. Tulaifang Tamu khuapi ah ralhrang in rukru, damiah, suamhmang, misual, sitham pawl khal an hmuhmi pohpoh ralkap dingah an kai hluahlo thlang. Kan dungkar ah khan India ramri H hmun nuam lam ih feh bazar kaitu pawl rak sawmtu mino panga lenglo an kai ih ralkap dingah an hruai. Ralhrang pawl hin an hmuhmi pohpoh an kai ih ralkap ah an kuat. Mifel cu siar lo, sitham, rukru, suamhmang, damiah pawl khal an hmuh cun an kai hluahlo ih ralkap ah an kuat, tiah thuhla theitu khuasungmi pakhat in Zalen Media a sim. Tuvekin ralhrang in ralkap an laknak pawl ah misual, damiah, rukru pawl an tel vekin mifel tete pawl khal an duh lo na cingin an kai. Tamu ah hin khua thim cun pawn leng suah ci nawn lo. A hleice in mino pawl hi ralrin tuk a ṭul. Kan dung naite khalah hnaṭuan bang tlung mino pahnih lamzin ah an rak kai. Ziangtivek khalin ten suah thei nawn lo, tiah a dang mi pakhat khalin a sim. Hitivekin ralhrang in mino pawl an kai ciamco sal ruangah khualai hlum mino pawl cu ṭih le thlaphang in an um. Cuih tlunah Sanraku veng khalah veng khat mi pasarih an khong, tiah khuami pawl cun an sim. July thla ihsin August thla tiangah ralhrang kut tuarin nunau 78 an thi. Myanmar ram sung hmun tinkim ah July thla ihsin August thla tiang ni 50 sungah ralhrang kut tuarin nunau 78 an thi zo, tiah ramkhel thawngtla pawl bawmtu AAPP in thu an suah. July thla ni 1 ihsin August thla ni 19 tiang ralhrang kut tuarin Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin nunau 78 an thi ih an hmin pawl khal kan fiah thluh thei. Mithi pawl ah kum 18 hnuai lam nunau nauhak minung 16 an tel. Himi ralhrang kut tuarin nunnak liamtu pawl cu Sakai ramṭhen ah minung 24 thi in mithi an tam bik ih 49 pawl cu ralkap kawngsil ih vanzam bom thlak ruangah thi an si. Kan dung August ni 17 khalah Karenni ramkulh Phasawng peng Hmawchi uksu nambar 16 veng ah ralkap kawngsil in doawknak zianghman um loin vanzam ihsin bompi cang tuk an thlak. Bom puak ah mipa 18, nunau pariat le theifeng hrih lomi minung paruk tiin an zaten mipi menmen 32 an thi, tiah AAPP cun an thusuahmi sungah an tarlang. 2025 kum sungah ralkap kawngsil suahsantu, ralthuam thlaktu le ralkaih 1800 an kim zo. 2025 kum January thla ihsin August thla zarh thumnak tiangah ralkap kawngsil suahsantu, ralthuam thlaktu le ralkaih 1800 an kim zo, tiah People Goal in August ni 19 ah thu an suah. People Goal ih cazin vek a si le August thla zarh thumnak sung lawng hmanah mipi ralkap ra pantu, ralthuam thlaktu le ralkaih minung 19 an kim ih mipi ralkap ra pantu ralhrang 13 lak ihsin minung 10 cu an duh lo na cingcing ih an kaihmi ralkap mithar an si. Ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing hin politics a lehnak ah a mangbang tuk thlang ih ti ngaihnak thei nawn loin hrilawknak tuah a tum. Curualrual in ralkap mithar khal theitawk la sinsin dingin a milai pawl a forh rero. People Goal in zarhtin an suahmi cazin vek a si le ralhrang pawl lakah ralkap mithar an tam bik zo. Curuangah ramsung ih um laitu mino pawl dinhmun in ralring tein um cio dingah le ralkap ih lak kan si pang khalah mipi lamah let aw cio dingin People Goal cun forhfialnak an nei. Ṭawai peng ah ralhrang 11 an thi. Ṭanintai ramṭhen Ṭawai peng ah hmunram nortu ralhrang ralkap 150 rual pawl cu lamzin ah an rak kap ih ralhrang 11 an thi. Ralhrang nunglai pathum an kai ngah ih meithal zun ruk, ralthuam le ralkap thilri pawl khal an long ngah, tiah DNLA ṭuanvo neitu in a sim. August ni 18 sun nazi 12 hrawngah Ṭanintai ramṭhen Ṭawai peng Tingkan Ṭung khua le Wakung khua karlak Beme ṭawng kiangah Ṭawai khuapi ihsin mawṭaw thawn hmunram rak nortu ralhrang ralkap 150 rual pawl cu DNLA ih Duraka Kulam le an ṭonpi pawl in an rak kap. Hi do awknak ah ralhrang pali an thi ih ralhrang 10 in hriamhma an tuar. MA meithal zun khat, cerek bawm pahnih le thilri pawl an long ngah. Cutivek thotho in August ni 19 zinglam nazi 10 hrawng khalah cuih ralhrang mawṭaw rual pawl cu Tingkan Ṭung khua ah an rak kap bet sal ih kap hnih do awknak nazi 7 sung an rei. Hi ṭum khalah ralhrang pasarih an thi ih ralhrang nung lai pathum an kai bet. Ralhrang mawṭaw 10 khal an kahsiatsak thluh thei. Mawṭaw pathum sung ihsin MA1 meithal zun li, G3 meithal zun khat le thilri tampi an long ngah. Mipi ralkap lam khalah paralṭha minung pakhat in ram le miphun hrang a nunnak a hlan ve, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi raldonak pawl cu DNLA ih Duraka Kulam, Ṭawai People Liberation Force, Black Leopard, Bilung Guerrilla Force, Tanmani Paucia, Dona Battalion, Company 7, Ṭawai Pengkulh PDF Battalion 2, DEF le EDF pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Thailand ah Myanmar mi 68 an kai. Thailand ram Ṭap pengkulh ah dan lo ih lut Myanmar mi 68 an kai, tiah Thailand media pawl in an tarlang. August ni 19 zanlam ah khan Thailand ram Ṭap pengkulh Phukpara peng sungah dan lo ih lut Myanmar mi 46 an kai. Kaihmi pawl cu Phukpara peng Banmuka khuakiang hramlak ih an kai ngahmi a si ih mipa 19 le nunau 17 an si. Hramlak in an ra ih Tawngzin tiva an rak tan lai ah an kai ngahmi a si. Cutivek thotho in August ni 19 zanlam thotho ah khan Thailand ram ah dan lo ih lut Myanmar rammi 32 khal Ṭap pengkulh sungah palik pawl in an kai. Dan lo ih luttu pawl cu Ṭap pengkulh Wanchawng peng Phapan khuakiang check gate ih an rak kaihmi a si. Mipa 21 le nunau 11 an zaten 32 an si. Anmah hruaitu pawl lak ihsin minung pahnih khal an mawṭaw pahnih thawn an kai ngah ih Myanmar mi pawl cu Myawaddy khuapi ihsin hramlak zin in ke in an feh ih Thailand ah an lut. Bangkok khuapi ah hna ra ṭuan dingin ra lut an si, tiah an tarlang. Kaihmi zaten kum 18 ihsin kum 40 karlak mino pawl an si. Yangkung, Manli, Angya, Karen le Mon ramkulh ih mino pawl an si. Dan lo ih lut an si ruangah hremnak an pe ding ih thawng an tlak caan a cem in an kuat tlung sal ding, tiah buaipitu mi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.